Halleluiah. Ina zani takin zong comment khawng zong hong om ina, i Facebook sungah maw, i live, i page sungah. Hehpihna tawh PowerPoint ah nong lah theih kha tawh mah leh, Sia Thawn tawh ka kimuhna uh tawm khat ang gen pak phot ning ina, a kingah pen maw, ha. Na muhna chengchang ke. Kua pen. First time lian ahi ven. Ka kingaihsut sut leh ka man kei kik cia pa ta mi nong sa ding ngai maw ci. Ka hi ve hi pen maw. Tengah, ha. Ina hi bel 2018 kum maw. Hi pen 14 kum ahi na sia. 14 kum a Malaysia ka lai sai zani a gen maw tua visa khawng te tan tuina ka nih hua tanyung khawng kidelh changchang a ka bang khat laitak uh hi na. Pen a first time lian ina, ka kawng uh bang bel na kikhai peuhmah le lai ve. Te tak kei. Na sia na sa halleluiah. Cih bang hi na, Pasian ina, dena, ok, lungdam ei le, a man bel, i Facebook ah hong netsak le cin, a kilang zaw khat in hong post ning aw, hun nuam khat. Oh, hi zaw mai. Dena pen, dena pen, dena pen, tawpna hi. Dena pen hi la ke, a nunung pen. Hih pen bel latlat satsat hi. Lutang ciacia pulh ziazia hi ve. Ko tegel nek hi ve hih pen. Sia Thawn in, ka loi sai hi mawk, i gai mawk deuh maw ci. Hong lemlem lel in cia sia nen hi ei. Ka vikvik uh le gai lel gai. Halleluiah. Amen. Amen. An hai hi loin an kam lim. Praise the Lord. Amen. Okay. He, i meiteng hong kik ta vawle, tua teng man lam ci ni na. Ina siapa pen ci ni na, pawlkhatte na, AG upna tawh kituak lo bang hangin ah, AG pawlpi khawng a hun zangsak nem ci khawng zong hong kidong in ah, zan ni in ah ama i genna ci ni in maw, zan ni in ah aman zong pawlkhat hong gen in ah, Sia Thawn pen ama gen taka leitang kisanna Pasian nakpi taka zang in ah, ahi zong ama, bangci ding ia, a hanghang tawh ci ni maw in ah, ahi hang ken pen ama tungah bangci kem ci leh, Sia aw, nang pen na thu pen manpha hi. Pasian in ah ei mi sungah nang tungah a koih pen, pawlkhatte gentehna lasiamna ahi zong, ahih kei leh bangci ding i gift ci ni maw, healing power ahi zong in ah, dawi hawlkhiat theihna ahi zong in ah, a tuamtuam mi tampite in ah ngah hi. Ahi zong in ah tuate pen a neih nawn loh hun om hi. Ahi zong Pasian in nang a pen gift dan a hong piak hi lo, talent a hong piak hi. Na talent hi, hih pen. Amen. Tua ahih manin ah hih pen a mi in en kei ni in ah ci-a Malaysia pawlpi mite kiangah zong amah pen manpha hi. A kammal ne ding hi a. Amen. A ciangin ah bangbang ahi zongin ah Pasian kei i personal i opinion ci ni in ah, personal Pasian tawh mimal a ka Pasian thuzuih dan ci ding maw, Pasian ka san dan pen, Pasian mi khat pen a langpang lamah ki-om ngei lo ding. Amen. Halleluiah. A tuk Pasian mi amah le zong a phong, a kei kei le a thapia ka hi zawh kei le zong a gensia pah lo ding. Pastor tampi tak, ahih kei le evangelist sia tampi tak, kei lungsim tawh kituak lo tampi tak mu ka hi ve, ei mi sungah zong. Maw, a hiang ken gen sawm lo. Amen. Ka huhte huh. Sia Thawn in ah bang ci hiam cih leh ka thangah mahmah pen, ka lungsim ah hong sukha pen, tua 14 kum a ka kimuhna, 14 kum hi nawn kei, 15 kum maw, 16 kum maw hiam khat ciang a, kizian ni pian ta ka kithuahna uh tam ta hi ciang a, aman zong, i unau dan, sanggam dan mah hoih taka bangci ding a sung le pua kiho thei ta ci ni maw. In ah tua tengah zong, gen in ah aman bel, aman zong tampi tak mi tung pan a zak tampi om e maw. Ama thu kigen khawng zong. In ah, tua ciang ken bangci ka hiam cih leh, aman bangci hiam cih leh, a pualam pan a hong kigen in ah i zak sawn sang a, tua dan a maitang a nong gen pen lungdam mahmah ing hong ci ve. Naupang khat hi teh nang lellel hong ci lo ahi ve. Amen. Tua hi ve zan ni a gengen, kiniamsakna hi loin kiniamkhiatna hi ci pen tua hi ve maw. Hi in ah, tua ciang in ah Zomi Evangelist khawmpi ah lungsim khempeuh hong kisungkhia in ah, ka cihnopna in ah, Pasian in ah tua bang a, kei zong hih cianga Pasian tua dan ci ding hi ci ahi lo. Ka cihte ama tangthu lakah ka kihel kei zong a phamawh sa lo. Ahi zongin ah hih pen Pasian in ah hih pen ama sungah koih pen muhpih, telpih ka hih manin ah hih bang mi pen i mi sungah om pak nai lo. Amen. I hamphat mahmahna. Hilhcianna banga hi, bangci ding hia, thu hunkhenna ci ni maw? Hunkhenna le gupkhiatna thu ah pen amah a khengkhia ding om nai lo hi pha dei ve. I gen thei kei zong a maw? Hong nuinuisak kawmkawm a gupkhiatna sungah i sungah i theih loh kal a operation hong bawlbawl lai ve. Hi na, lo kuan bang hi leng, lo zong bang hi leng pen, ama pen lo sing hong phuksak maw? Hi na, lo hong vatsak, buh hong tuhsak hi na, ko lamlam ma suihpiang tawng ya kici mate, kum sima kilaihlaihte pawl a dia bang pen, deihtaka tua a hampi khempeuh hong nawksak in, a nungah pasate a dinga hong siahsak pen, a tua ko bang, ko khualam bang pen, a tua lo sing phuk, lo vat cihte, buh tuh cih teng pen pasalte nasep hi na, tua teng a sep khit ciang pasalte khualzin hi lel. Numeite na ban teng amau tavuan ci dan a kikoih hi na, tua a hampi teng pawlpi a nawkna khempeuh ah, tua hi. Tua ciangin ah ama pen Pasian thu lungdamna thu lian gen ahi ve. Amen. Halleluiah. Thudang tawh helh suk helh to nianua lo in ah, minam vai khawng ahi zong maw, ahih kei leh pawlpi bylaw vai cihte tawh buai lo. Tua hanga, bang hanga sam hiam cih leh lungdamna thu gen ahih man a kisam ahi ve. AG bylaw hilh dia kisam hi lo. Tua ciang online tung pana hong enten zong nong na theihsiam ding uh maw? Hi na, amah pen tua dinga kisam hi ziau. Amen. Tua cianga hamphatpih. Tua ciang sia pawlkhat in bang gen hiam cih leh, ei sanga Pasian thugen siam khawng i pulpit hong awng leng, i pawlpi mite na ei thugen za nuam nawn lo hi ci. Kei bang tua bang hi lo. Amen. Kei sanga thugen siam lo zaw, Pasian zak lo zaw ka cih pen, na sanggampa, na sanggamnu zong a pia lo ding ka hi ve. Na khasiat uh zong phamawh sa lo tua pen. Bang hang hiam cih leh pawlpi pen Khazih pawlpi ahih ciang i it ding e. Amen. Tua cianga kei sanga Pasian a zat zawkte pen pulpit tungah ten ding hi ziau. Amen. Halleluiah. Tua pen pawlpi mite itna hi zaw hi ve. Halleluiah. Ci khat hi na, tua teng pen Sia Thawn i tua thu teng ci nin maw hi na, aman zong it, ken zong it in ah, tua ka hih theih khempeuh hih khawm kei in ah, Malaysia bang, Sia Pan bel, kuama kiangah mipi mah ka na gen khe ken na cih khat bel, tu dong mah na im zo kai ve sia. Malaysia va lengkuan pana a ciah kik vai khat pen ka kap cingeu in ah, tua khat na gen nuam hia sia? Lai a gen khin i ngei so tam mahmah ei. Gen dio le ken zana ki ngei tua. Tua bel vai sau lo sam kei e. Zangkong pana hong hihsakte i a ne chet tawh kibang sa ing. A hang in ah en tanzung thu thei lo in ah, i laibu thu pen, i passport pen, Malaysia bang, hih gamsangte bang i pai ding le a bei ma ding, a bei nading a tawm thei pen kum khat le lang bang cian lai ding. Tua bek let khan gamsangte, Malaysia gam neute pawl bang pen a tawm thei pen kha 6 ciang cian lai ding. Tua nuaisiah deih nawn lo. A bei nading maw, a laibu hun bei nading kha 6 bang hin kia tua visa ka ngah hanga kha 4 khawng bek om lai ahi ve. Tua hanga, bale, immigration ka lut cianga Zangkong va ciah kik inla na laibu tettan va tu inla hong pai kik in hong lutsak ning hong ci ina. Tua hanga leh kik hi ngei. Ina tua pen a laibu vai ci ni maw? Ahi zongin Pasian ina na khat peuhpeuh pen ama deihna tampi om hinteh maw? Ei a din zong tampi tak kisekna hong bawl zong hi thei maw? Hih USA zong pen thumvei bang a kilut hina kingah lo. Ina Pasian in pen kei a tuam vilvel a special mi ka hi cih la ka manga sa kai ve tutung pen. Lamdang mahmah ve. Amen. Obama hun lai-a lawmten ngah ziahziah, ken ngah lo ziahziah. Kuan man a ngah loh laitaka ken ngah hi se leuleu ve. Kuamah om mahmah lo. Kei bekin ngah hi leuleu. Tun na kumpipa un ah tu laitaka visa ngahte a ciah khit zawh kha 12 ma-a renew thei, interview nawn lo. Hi se ve, ka u leng pai thei hi le lai ve. Lawmteng pai thei lo ding hi se ve. Kei pen a tuam kai ve. Kimawk hazat thei om lo. Kha thu ah pen kimawk langpan theih zong om lo. Thukhen pen dailu ci pen Pasian hi inah. A ni kat a vua kat khawng kimawk piak lo ding. Dailu ci phi tumpa pen Pasian ahi ve. Amen. Amen. Ei thangahna tawh seihkuyen khawng tawh mawk ot ua comment khawng mawk an mawkmawk lo ding. Pasian a bette cia Pasian zia en ding hi ve. Amen. Kithang paih vai khawng tawh zing vai Pasian hawm lo ahi ve. Roma lian 8:31 ah Topa ei lam hong kop peuh leh kua eite lang a pang zo hiam? Pasian lamah a kop, Pasian koppih peuhpeuh hong piangpiang ding hi lel inah. A AG vai zong hi lo, a Tuiphum vai zong hi khol lo, EBC vai zong hi khol lo vai ve maw? Tua hi inah kei bang pawlpi i Zogamah ka lutna crusade mun 1000 bang a bawl hi ing inah, AG le Tuiphum ka lutna kibang sitset a, a mun kibang. Ka pianthakna khaici pen, ka pianthakna mun lian pen Kawlpi a AG, Phualpi AG, a speaker Siapa Uk AG, Taikua camp pana Topa hoihna mukhia a tuni ciang na maivuang ding ka khaici AG hi zaw ai ve. Hai lo ding. AG founder taktak Zogam khanlawhna pen Sia Hau Lian Kham hin ngen nungte hin ka behte hin zong kinai kai ve ua. Ama upna laigil bawl pana tentanbu ka bawlkhiat ai ve. Sia Kham Bawi maw? Bang hangah Tuiphum pawlpi pana Sia Kham Bawi kihawlkhia hiam cih leh amah CMBC ah church pastor pi a ve Sia Hau Lian Kham pen. Gupna kitan kik thei lo hi a cih ciangah TBA pana kihawlkhia hi. AG te taipih taktak pen gupna kitan thei lo a ve, a taipih taktak pen i theih nop zawk le maw? A pianzia tua hi zaw a ve. Amen. A nak tua hi zaw Sia Kham Bawi taipih. Tua inah Sia Kham Bawi tungah a kidong khat, Judah siaka zo in gupna a ngah ding hiam ci a kidot teh, tua bel hong khen thei keng. Ahi hangin Mosi tungah ka hehpih nopte ka hehpih ding hi cihte Pasian khut sungah om hi cih ciangah Sia Kham Bawi in dong a, gupna kitan thei lo a cih takteh Tuiphum upna tawh kituak kei cia a kihawlkhia hi in, AG te taipih pen gupna kitan thei lo hi ei, na zak nop uh leh tua hi zaw ei. Amen. Tuiphum, tun Tuiphum ten kitan thei lo hi. Ci ve, a khut khong a bet nop khol lo ha, kitan thei lo hi ci a om ke ka vial inah. Ei a lamlam pawl kitan thei a lehtai leuleu. Tua hi ciangah tuhun pen pil hun hi ta, thu tampi taka ngaihsut ding hi ta maw? Tua ciangin leitung aite pawl tuamtuam i om ding mah hi, a ngeina hi tua pen. Ahi hangin leitung, hih international level ah online hunah, pilna hunah Topan hong taipih ta ahih maninah pawl cih peuhmah khamit vakna sungah pen om nawn lo mawk ai ve. Amen. Halleluiah. Amen. Hong dotna zah sang sau gen zaw kha ing inah. Tua pen sutpu zong thapiakna kawm hi ei. Vanleng kuan pan kileh cih khong pen nang bek hi lo. Sia Thawn in zong a na sin khin hi. Amen. Sia Thawn bang Zangkong vanleng kuan pan khatvei. Tua ciang Malaysia. Zangkong vanleng kuan pan khatvei kilehsak. Tua ciang Malaysia immigration pan. Nih vei. Na khan ciampih mahmah inah. Cinopna ama i dinmun pen sia tampi in zong muan pen tua laitak bang kei bang, ka sa, ka pa sia sepna, bang ci dia, un ngui lem lo ci ni maw. Ahi zong inah sia aw, kei man ta un la ning amah tua lai bang, banga shomani ngen ekek huai ve maw. Hinah a tua teng nangawn immigration pana a kihokkhiatsak ci dan hinah. Ahi zong Pasian inah amah pen tua dinga a nuntakna hong hawisak i mite a dinga Pasian inah, bangci ding ia mi manpha ciang bek hi lo inah amah pen i kep ding, i kep siam ding cih kei bang, ei online a ngaite in zong maw taw tua gen nuam hang inah. Tua ciangin ah siapa in ah, ciahkuan ta na hih teh kha nga val sungah USA na muhna nong nutsiat nop thu pawlpi a dingin ah kisam na sak nih hong gen diau le. Nih lian bek. Hih USA gambup a Zomi ta dingin ci ni maw, zai gen ni in ah. Ka muh ah khatna ah ka nusiat nop in ah pawlpi tek a Pasian hehpihna tawh om i hih manin ah tua pen a ngeina hi maw, pawlpi pen i om kawikawi zong pen, i kilamna zong hoih zaw, bang hang hiam cih leh pawlpi i om kawikawi ciang a, bang a, worship makai hi ta leh, keyboard tum ding ta hi leh, makaite hi ta leh, bang sia nasepna ah kithahat thei zaw in, pawlpi tam zong bel kei bang phamawhsa khol kei lel ing in ah, la kikhen beh ding zong a ci bel hi tuan keng in. Ahi hang, tua bel ahi thei ding mah in. Ahi hang, pawlpi khempeuh in ah, nambat khat ah, gupkhiatna thu mah bulphuh in. Tuate Pasian phatna le pahtawina, hihte gel i bulphuh leh bel pawlpi khangto ding a, i hih zawh leh den a i gen mission nasepna, tua bel a thuk lut hi ta maw? A thuk lut mahmah hi ta in. Ahi hang, a diakin i zat theih pak ding in ah, mission nasepna a masa zo kei zong in ah, gupkhiatna thu mah a bulphuh pawlpi hi ding. Halleluiah. Amen. Lungdamna thu mah ci tangtang ding. Halleluiah. Amen. Nihna, phatna le biakpiakna pahtawina pen za ah za thupisak ding hi hang cih tua khat hi ei. Amen. A nihna ding pen tu laitakin ah i khuahun tawh kituakin i gen nop zong om in ah, i gen nop zong om in ah, ahi hangin a taktakin ah lungdamna thu sungah pen, minam vai bei in, ahi na le beh vai bei in, khua vai bei ahi ve. Lungdamna thu hi peuh le maw, khua pai cih om nawn lo, minam pai cih om nawn lo, pau pai nawn lo, ahi na le guai. Tua ciangah tuni-in tua teng khempeuh sungah, i vekin ah kigawm khawm a, Jesu a lian pen sak zo den ahi ding in ah tua zong, hong nusiat nuam ing ei. Topa'n minthanna tang ta hen. Amen, amen, amen. Khai le i vekpi in ah dingto dih ni ei le. Halleluiah. Ok. Pa Sing in ah Forest tawmkhat thatul tawh na tutna uh na kilaih mai un la, Nuambawi tawh, na kigamlat hun uh a sawt hangin ah Forest uh a kam na phensak uh maw? Ya. Ba? Lem maw? Thatul zong thupi lua hi ei. In ah, si, Pasian zong lamdang, lamdang ei. Tang le nong kuan thei nawn lo, si to ding kisam ta. Thatul hong dak phei limliam. Kei pen kahto, inn tungah kahto lian. Hih sep loh phamawh hi ta hi cianga. Mungno in ah ka singtan na mu kha uh hia? Tang taka ka tan le kawi ziuzeu a tang ahi ve. Siam pha mahmah ka hih zilzel. Tua le, ken na hih thei ding sa lo. Kei kahto. Zut kai. Ka set nangawn hih thei lo hi ta hi ve. Pai mahmah lo. A tungah la hih thei pak om lo. Thatul nang na hih thei ngap hia ka cih leh, sin pong le ngai ve sia ci. Kahto. Hong siam lo kei. Ei khaw lo nang ciah lo ding. Hi lian. Zan ni zong Pa Dal tawh, bia Pa Mung, Timote pa tawh, amaute gel nusia, amau teng thum nusia. No teng pen na zawh mah ta na ciah nai keu vo hi zen ei. A hang pen bang cih leh a za pen keu pak lo ciah maw. Hi na, i diah phot kul ahih cianga, hi na, nasia taka na vik ziahziah hi na, ka laisai, a lungdam huai mahmah hi na. Pasian in ah, tua dana pawlpi sungah, i biakinn vai, i pawl vai limlim maw, na lamdang vive. A sem ding khong, a sem thei dingte, a hun nuna Pasian pia hi e. Amen. A kifungset hi lo, nang hong pai in hih thei ni tek ci bang hi lo. Ngak le hong pai lengleng lel. Hia, Pa Muan bang bel, a tua sem ding ngiat a Tulsa pan kipiang phei hiam a ci liang kai ve. Amen. Tua kisam ci leng, ka inn a om hi lian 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 kei maw kai ve. Lei kul ngiat lo, ka laisai sum tampi sep hi ci. Na piakkhiatna pen a nasia luai maw kai ve. Amen. Palangte khong zong ka laisai. Na cih khinkhian uh le lawmpa zong a dawn dong a kuama kah ngam lo. Khamno bang a ciah vingveng hi lian kah ngam ngam lo hi cia. Palang a dawn a tah to pah vingveng lian ahi ve. Ok. Mawk ciakciak kha leng siapa hun ding teng bei ka dan cina. Ok. Ka kha dam hi, khat, nih, thum. Ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Pasian hong piaksa thupha khempeuh. Kha vei lai. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi. Pasian hong piaksa thupha khempeuh dam citakin a dam hi. Ngaihsem lai in. Ka kha dam hi. Ka lungsim dam hi. Ka pumpi dam hi. Pasian hong piaksa thupha khempeuh dam citakin a dam hi. Khut bengin a Topa pahtawi ziahziah in ah, a zang ding Kha Siangtho le a zat ding a Tapa khut bengin a tawh muak ziahziah ni ei le. Halleluiah. Lungdam ei le, na tuk kik vua le. Lungdam mahmah ei le, siapa in ah a kul khat tawh zong thu hong dong kha in ah, Khat veivei a kisapna mun zong om mah ei, tawm khat i gen kei leh maw. Ina a hiang tua a kigen khempeuh bel, uiham khempeuh bel delh dih zenzen lai zang kei in maw. Kawlten uiham khempeuh na delh leh nang mihai hi teh ci ina. Comment tawh zong kingak luat dih khol lo. Facebook ah lai na ten a man na ten leh kizosa ten ding. Comment tawh kinga lo ding. Na heh ngap leh la ten lo ding. Hih Thang Khan Thawn zong thu gengen aite comment khawng tawh a heh ngap leh kipan lo ding hi le lai. Amah bawhlung zong, bawhlung suih ciangah zong tua a kuan sung, khenalai sung, a kuan sung tengah om bek dailut cih pan a mat a la ai ve. Na ci uh na. Tua a kuan pualamate pen a vei a teh zongah a phamawh hi lo ai ve. Kua teng mat kila hiam cih leh kuan sunga om teng mat kila hi mawk in. Tunin ei teng bang hang mat hong kila hiam cih leh tua piangthak tuuhuang sung a kuan sunga kimawl teng i cianga mat hong kila hi na. A ente etna bel piahtana lo, a hiang dailut cipa Pasian, phit tumpa Pasian hi na. Amen. Bawlung ka suih theih loh hanga phit tum thei vial kai ve. Suih thei loin a dan thei. Khatvei Khuado a lawmte ka khua uah bawhlung team 10 val bang kisuah inah, taubel khawng kitauh in sui takpi uh e. Amah bel a sui taktak hih taltal kei uh ai ve. Kei zong cimkaih cianga puanten khat teng deldal lai dep hi bengin va pai suk. Tua leh makaite khat in, "Sia Thawn, phit hong tum ve," hong ci lai zang. "Hong tum leng ai ve," ci a ina. Kei a bawlung kuan sungah om loin a nawlah ding ziau ina. Ka omna pana mut ziauziau. Kheltat se ka ve khat ve. A golh dektak laitaka kei zong pit ka cih leh a vek uang dak ngeingai. "Bang a?" hong ci. Kei pau lo, ka khe tawh pia. "Bang a?" "Khe sang khai lua." Hih lamah ka mawk mu tai ve. Pong mawk ci kei ve. Piang phit ding khin tit leh suih. Lia. Amah ei thui mawk hi ve. Hei! Kha sungah a kimawl nang le keite, kimawk hazat theih, kimawk vuiphan theih, kimawk ciakciak theih om lo, phit tumpa a lianpen Pasian ahi ve. I mawk ciakciak le a ni kat khawng kipia thei lel ding ahi ve. Tua ciangah tuni-in ah ei kha sungah a kimawl teh takteh, i heh ngap le zong thugen khawng kipat kul lo, i heh ngap le zong man khawng ten kul lo, phone zong zat lo ding, om melmel le teh piang le lai. Lungdam mahmah ngei. Pasian in 97 pana crusade bawl gospel pai hong kipatsak tuni ciang kum 26 val bang hong hi pian to ta in ah, AG sung le tuiphum sung ka lutna a kibang lian hi. A taktak a masa lam bang tuiphum in hong letkhan masa lo zaw in AG sungah a kitai hi zaw lai de pai ve. Topa'n hong zawhpih toto in lungdamna thu kigen in, tun zong ciah leng Kawl ah Kalaymyo sungah pawlpi lianpen khutme thum kuai leng a pa ding Sia Go Nangte, Agape AG. Nungak khat vei ni nga sung khawng vih khin nung kum, tun tu kum hong kham lai uh dah, tacian sung tung lian leng tua a sai lian ding kai ve. AG sung pen ka lo ai ve. Pasian hong piak ai ve. A hai ciakte a paupau hanga ka lutte lutlut lel kai ve. Bang hang hiam cih leh a Thang Khan Thawn manpha lo in ah a lungdamna thu manpha ai cianga. Halleluiah. Amen. Pasian hehpihna tawh ei pawlpi ah zong tuni-in ah i thubulphuh kisuang thei nawn lo mate. Ha? Hi mah lo hia leh. Kha mitvakna kingah nawn lo maw? Mit kik ahi a. Vak nawn lo ahi a. Kha mitvakna cin mit si teitai mawk leng bang ci mawk. Lungdam hang ei le. No zong suakta uh ci, kei zong suakta ngei, lungdam ei. Hotel nuam mahmah hong giaksak in ah, a nong vak hi ta leh siapa cih mah bangin ah tuni-in i vekin ah hih bangin ah a tawp ciang mah gualzawhna hong pia Pasian in ah minthanna tang ta hen. Kei zong a Zo lam hi ta maw, mun 34na khawng khat hi a maw, mun ngana hi ta e. Topan tun hia San Antonio ah tua ciang pa mah Sia Mungpite kiang mah forward mah maw, tua tawh a zo ding hi tang ei. Inah Pasian hehpihna tawh tuni pen na thugen uh ka ngaih ciangin ah, Mission Sunday zong hi tuak hi. Mate, tua teng hiah mission pu in hong pulak ciangin ah zong tha ngah ing inah, i kha mitvakna mah zong la gen ni inah, tua pen kha mitvakna i ciah cianga ngah nading bekbek vakna hi lo inah. Lawmten nidanga hausate pen yah yah kah ci ai ve. Yah yah kah pen a long form pen yah yah ma kau hi na. Kha mitvakna i cih pen ngah nading mitvakna hi lo inah, lotkhiatna mitvakna hi na. Tua cianga tua piakkhiatna mitvakna tua zong gen suk ni inah, i thubulphuh zong lah gen suk ni maw. Halleluiah. Sawltak a lian 20 a neu 35. Topa Jesu mahmah in, ci ngiat mawk ai ve. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi, a cih khit, a cihna phawk kawmin nakpitakin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in amaute kiangah kong lak, note kiangah kong lak khin zo hi ci-in a vaikhak hi. Jesu ngiat in na ngahna uh sang na piakkhiat uh leh na lung uh dam zaw ding hi. Ngah cianga lungdamna sang piakkhiat cianga lungdamna pen mitvakna lianpi hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Tua khatvei khutbetna tawh na kipsak phat uh le. Tun tawldamna hong pia ngiat i Topa Jesu ahih manin ah, Mate lian 11 a neu 28 pan 30, na semin van gik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna kong pia ding hi. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen nem hithiat, kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Bang hang hiam cihleh note kong suat ding hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mahmah hi, a zang mahmah ahi hi, ci-in a genkhia hi. Tawldamna hong pia ing, i Topa Jesu in ci mawk hi. Tua tawldamna a ngah ngiat dingin a Topa in thupha pia ta hen. Amen. Hong sua le, muhna tawldamna ci uh, zakna tawldamna, pauna tawldamna, lungsim tawldamna. Halleluiah. Hehpihna sunga omte pen hanciama gualzo ding hi lo, tawldam taka gualzo ding hi se ve. Amen. Kumpi Nihnate a lian 6 a neu. Kumpi Nihnate. A lian 6, a neu 15 panin ah 16 ciang hong sim ning ei. Pasian mipa nasempa zingsang tho baih-in a paikhiat ciangin, en in, khuapi kimkotah sakolte le lengte tawh galkap honpi na om hi. Tua ciangin nasempa in, "Ala, ka topa, bangci ding i hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Kihta kei in, bang hang hiam cihleh amaute tawh a omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi," a ci hi. Halleluiah. I pulakna kammal Topan ei adingin a thakin sathau lilin thupha hong piaksak ta hen. Hello, hello. Khatvei khut lamto ni a guai. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa aw, cu ka lungsim kha mit Ka taksa khamit. Ka nuntakna khamit. Sipuazi khamit. Khamangthang veina khamit. Honkhiatsak in. A hoih bekbek cu le hong musak in. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi siasia ne guai. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Hih Lai Siangtho bang pan hong pai hiam cih leh Syria mite le Israel mite i kidona hi. Israel mite a cihnak le nang bang pan tha na la pah ding na hiam cih leh piangthak nang le keite etsakna hi a, Syria i cih leh leitung nate ahi hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Syria mite le Israel mite kido a cih takteh, ute naute, galdo i cih ciangin piangthak khat na hihnak le gal a veng hi lo a, galdo kipan ding cih hi zaw nai ve. Na theih dingin. Amen. Ai-a, gal a omna munah gualzawhna om ai ve. Gal om lopi a gualzo cih bang om thei lo ai ve. Lupna tungah hamham in tangsia salin, salin ha dawtdawt in online tutu in gualzo cih bang om ngei lo. Lupna tungah gualzo om ngei lo. Gal omna munah gualzawhna om ai ve. Natna munah damna om ai ve. Gensiatna munah pahtawina om ai ve. Zawnna munah hauhna om ai ve. Na up le khutbetna tawh kipsak ziahziah vo guai. Halleluiah. Halleluiah. Syria mite le Israel mite kido a, piangthakte le leitung nisim a kido den hi hang cih pen ei piangthak tate i dinmun hi. Amen. I pianthak khit takteh vai a veng zanzan hi zenzen lo. Jesu pen na ngai uh. Jesu pen haksatna na tuah mahmah loh nang na sak le nisim na thanem ding. Piangthakte tuah hi lo. Jesu pen, Jesu na neih pen haksatna na tuah mahmah loh nang hi lo a, haksatna tungah na gualzawhna ngai ve. Sikkang in i khuh pen guahzuk nawn loh nang hi lo ai ve. Guahzuk cianga dalna ngai ve. Piangthakte tua tawh a gualzo dingin Topan thuam ta hen. Amen. Hei! Hei! Syria mite le Israel mite nisim kido den uh a, ahi hangin Syria mite in Israel mi, Pasian mite khatvei beek zo ngei lo uh hi ci. Bang hang? Israel mite a namsaute uh, a teipite uh, a lumte uh le a tha uh cing lua ahih manin Syria mite in zo lo ci lo a, Israel mite sungah Pasian mi Elisha thungen den khat om ahih manin zo lo hi ci ahi ve. Halleluiah! Syria te sungah thungen sawm om ci lo, khat, Pasian mi mantaka Pasian tawh a kizom khat hanga Syria buppi in zo lo hi le lai. I vekin i hoih ngeingai ding thupi ahi thang. I pawlpi sungah mantaka Pasian mi taktak khat om peuh lel le hang zong vai a veng mahmah hi le lai. Gina lo lom lel i cial nawngkai hi zaw hi. Egypt gambup sungah kialpi tawh sih nading pen Joseph khat hanga kinungta hi ziau. Judah mi khempeuh thalum mang nadinga numei khat Esther bek hanga. Tua cianga Topa 50 om le ka hal, na hal ding hiam, hiam suksuk, hiam suksuk. Aina kihal. Tua ciah tunin Israel mite sungah Pasian mi Elisha thu a ngen den Pasian tawh a kizom khat om hamin Syria mite in zo lo hi ci mawk ei guai. Halleluiah. Amen. Ko innkuan bang ci, ko pawlpi bang ci, tua ci ung, dam kei ung, tua buai ung, tuate phamawh kei, thungen den nupi khat a om nak le a gualzo ding hi tai ve guai. Khut bengin Topa pahtawi siasia ve guai. Halleluiah. Hei! Hei! Bang hanga zo lo hiam cih thu hong om tai ve. Bang hang hiam cih leh Elisha tungah Pasian in nisima galvai gen den, hopih den ahi ve. Topa aw a man na za den ahi ve. Amen. Amen. Ei, tun hong pai un ci. Tulsa lam pan hong pai ding hon khat om in ah. Aina, hih lam pan hong pai ding, tua teng pan hong pai ding om in. Amau pen mi 50 pha hi, ahih keh 100 pha hi, tua zah hong kuan uh hi, zingsang nai 5 hong tung ding hi, hih khuakhung lam pan hong pai ding a, khuataw lam pan hong pai ding hi. A panmun ding tawh Elisa kiang Pasian in gen den ahih cianga, aman Israel kumpipa kiangah, kiging o, tun Syria mite nai 5 hong tung ding ci ei. Hih lam pan pawlkhat hong pai ding a, hih lam pan pawlkhat hong pai ding, hih lam pan pawlkhat hong pai ding ci a. A thu teng a tih cia na gen den ahih cianga, Syria kumpipan khat vei bek zo ngei lo hi ci mawk ai. Halleluiah. Topa aw a za ding Topan thupha pia ta hen. Mi a ciang kamsanna na nei zo kei zong na nungtak nading ciang kamsanna kul loin, khut lametsak kul loin, thusuak neite sap kul loin Topa aw na zak ding thupi hi. Amen. Kei gospel ministry ciangciang a bel ken khut lamet sawm lo, thusuak neite sap kul lo, kamsang deih lo, nawngkai zong gilo uh. Ken thu ngen Topan paikhialsak ngei lo, kum 20 val hong tonpih ka Pasian hi. Halleluiah. Kamsangte tonpih leng nawngkai ve, ei crusade bawl dinga khamangthang man nuama diang keke kim lai, Topan ciah ta ding ci peuh ci lai. Ciah zenzen lai zang lo ve. Ei gupna thugen nuama ling keuhkeuh. Topan ciah ding ci hi ci lai zang. Ut lo. Elisha in Topa aw za ahih manin, Topa aw a zakna tungtawnin Syria kumpipa gamta a gualzawhna ngah hi maw kei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Syria kumpipa lungmang ta hi ve. Meeting bawl. A vek vua galkap teng tawh meeting bawl. Ngai. Zing ciang zan kima pai ding. Nai 10 gentehna. Nai 10 a pai ding. Mi tua zah kuan ding. Khang lam pan 50, hih lam pan 100, hih lam pan 500 kuan ding. Nai 10 a pai ding. A cih lian pen Elisha in a omna pana nai 10 ci ei, khang lam pan 100 ci ei, 300 ci ei. Ci ciang kumpipa tua bang tua bang ci ei, nai 10 ci ei. Lawmte na pang zo ngei lo. Amen. Syria kumpipa lungmang ta. Inn kongkhak bikbeka ei tengin meeting bawl. Ka zi tawh lupna khana thopuan sungah ka kikup sim nangawn uh, bang hang Israel kumpipan thei hiam? A nai tawh a tihcia thei lian hi. Ei teng laka Israel kumpipa lamah a pang sim mipa hong gen un. Syria, Israel kumpipa lamah maw, a pang sim mipa gen un, ci ai ve. Ei kiang bang hileh dalan kua na uh hiam a ci ta ve. Kawlgam bang hileh lawmten tua khawng a tumtan dinga lawn lai ding uh. Hi mai ve. Amah a nai tawh thei lianlian mawk, Israel kumpipan thei. Elisha in Topa aw na za ahih cianga. Halleluiah. Bang hanga ei teng kongkhak cip kei, kuamah dang mahmah om lo. No galkap teng tawh i kuankhiat zia ding, i panmun zia ding, i kuan hun ding a nai tawh a cih cia bang hanga Syria kumpipa, Israel kumpipan thei hiam? No Israel mipa lama, kumpipa lama a pang sim mipa dalan kua hiam? Genkhia un. A cih takte kuamah la om lo ahih cianga, lau lo, khat pat nang gen ve, a ci, kei ka hih zenzen lo pi. A lungthei, sit down. Galkap teng tu, a tu takte, hih lamah galkap nautang khat hong ding tua hi ve. Kumpipa, na cidam ta hen, na khansau ta hen, na kumpi gam kip hen. Bang na zo mah de. Na inn khana na thu kikup kong thuap 70 na khak zonga, hih lai-ah i thugen teng khempeuh Israel gama Pasian mipa Elisha in a lupna tung pana aman thei hi ven. Thei hi ven. Man thei ven. Thei. Thei ai ve. Kong bangzah tan na khak hanga ei teng kikup khiankhian pen. Aina, a speaker off ta leng zong. Syria, Israel kumpipan tua lai munah nasempa hiah Elisha Pasian mipan a lupna tung pan thei hi. Bang na zo mah de a cih takteh Singhawi in a phungtun a cih khat om e khangluite. Tua pa omna nang va thei pah o ci pa. Amah zong galkap khat mah i cianga sakol khat tawh hong tai vingveng. Thaulanzi a va sep kawikawi leh hong tung kik. Kumpipa na cidam ta hen. Na kumpi gam kip hen. Dothan ah a nasempa tawh om e. Ci ta. Hoi. Kithawi. Ci ta. Guai lamdang ka sak. Tua Elisa talkolh khat lel, mihing khat man ding pen galkap nautang nih khong sawl phelphel le a kingah lua ve, i pi khau khat tawh paisak din man leng khih di le lai. Ai-a, a mimal a khat ahi hanga Pasian mi khat hi mawk ahih cianga vang nei mawk ahi ve. Ahih cianga khat khong nih khong paisak lo. A vang kihta ngiat hi mawk ahih cianga sakol leng, khe galkap, leng galkap, galkap, a tula kuansak thong. Pasian mi taktakte, Pasian tawh mantak na kizop nak leh hong gal gengen uh hang kimu taktak leng lau le luai ve. Kikhuatkhuat uh hak deidai uh ve. Lawi mi mu bang heihai uh ve. Liniang nuang uh ve. Pasian tawh nang na kizopna a man ngiat ding thupi ahi ve. Halleluiah. Amen. Mimal khat man lel ding ahi ve taktak. Aina, tangval no nih khong va pai vo. Na tangkhau tong khih phei vo. Ci le lai. I pi khau zong to lua. Na tangkhau khong. Ai anga Pasian mi khat hi mawk ahih cianga a mimal a khat ahi hang vang nei in lau mawk inah leng galkap, khe galkap, sakol galkap a tula kuansak hi mawk. Amau bel a nasempa tawh a putu a Dothan ah na om. Zana pai uh hi ci. I Lai Siangtho sim na gengen ka hi aw. Zana va pai in tua Dothan pen amau zana Syria tenah va um ci ahi ve. Va um ci, gal tenah zana va um ci na hi lai-ah galkap hon khat hi dengah galkap, hi dengah galkap, bawk khat, bawk nih, bawk thum, bawk li, bawk nga le a lang, bawk sagih, bawk giat, san lang, san nih. Ci bang amau lum tawh, tei tawh, bawk tawh, ding liap luap. Za nei vive galkap teng, Syria galkapte zana ding. Khuavak ngak uh. Khuavakte vasa no bulak a laksuk leng dingah a ngak uh ahi ve. Khuang vak milhmelh lian. I Lai Siangtho simna tuntung tai ve. Pasian mipa nasempa zingsang tho baih a ci ahi ve. Lai Siangtho peuhmah en lecin thohak a om ngei lo. Pasian min tawh a gualzote maw? Amen. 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 Hoih takpi a. Amen. Lai Siangtho en leteh Abraham tho a om lo ding ahi. Abraham tho baih a ahi ve. Tua ki-at ahi ve. Joshua tho a ki-at lo. Joshua tho baih a. Gideon nai sawmin kam nguih lian uh a na tho hi om lo. Tho baih a. Tua na kam uh tawh pulak su. Tho baih a ci maw? Hei! Tho baih na Lai Siangtho khat hong ci uh leh. Solomon a lian 7, a neu 12. Zingsang tho baihin mangkawl singteh a pakna hiam? I en ding hi. Tua lai munah itna letsong kong pia ding hi. Halleluiah. Tua lai-ah mangkawl sing khawng ci hi, ci bialbualin ei, khamtung lam zaw deuh ei Zomite in i tel ing na, thei khawng hai khawng pen a tamzaw kisun lawh loin kizing lawh ahi ve. Thei khawng hai khawng na zing lo uh a, theiphung haiphung na zing pai mah bangin kei kiangah hong zing paite itna letsong kong pia ding hi ci mawk ei guai. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vung. Muh nopsak kei na hi uh le. Mihing pen i lungsim nak dai pha mahmah mawk a. Hih teng om in en ngeingai hi maw? En vet phot ding kho vo. Ei awng awng in hong en nawn lo mawk hi bel cin. Ei bang diang khangkhang kei. Hih cih khangkhang kei, no hong en lo hi maw? Milim la hi lo ang a. Hoi. Ei khut bang hih cih khangkhang kei, no hong mu lo hi maw? Ei no a dia pia hi ve ang in a. Mipi lungsim a nei dingin Topa'n thupha ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangah Pasian mipa nasempa zingsang tho baih a, mi gualzo dingte tho baih. Tua zong a la ding hi hang e. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua Elisha a siapa bel, a pu bel lum lai in a nasempa power hi tua kai ve tua pa pen. Mawkmawk hi. Lai Siangtho om lete bel, en lete bel om khol ken cina. Ei khamtung inn ding dana tuat kai ve ka mitkha ina. Zingsang hong tho innka pusuak ina. Cia tho a ahih leh. Cia. A hah leh. Galkap khat ding ceca. Le. Galkap bekbek na dim mawk ai ve. Gal bekbek mu hi mawk. Hadawk nang om lo, teci pan nang om lo. Topa hoih hi, om ta dih lo, gal om tak mu. Namsau tawh, teipi tawh, lum tawh, thal tawh, tawh, a buk, a bawk tawh, a bang tawh, a san tawh, ding liap lo. A muh khempeuh gal hi mawk ai ve. A hiang hih pa a thupitna khat ah, hih gal teng pen ka khuak tawh zo ning ci lo in ah, ka Topa phong ding hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak tanu tapate aw, na pianthak semsem le gal tam semsem lel hi. Na dau a pai semsem le gal tam semsem, na minthan semsem le gal tam semsem hi lel ai ve. Kuama theih loh kal a minthang zong om lo ai ve. Nang pen kuamah hong theih loh hang a minthang khat na hi aw, om le la lai zang lo ai. Hey! I lawhcin semsem le gal tam semsem. Hong kihazat, nang mi na hazat loh ding a thupi hi bekin, hazat theih vang na neih a hoih ai ve. Na hang nang mi hazat lo ding. Hong kihazat le tua vang khat an kuan man zong hazat mel kei lo a gina lo pawl hi le lai ve. Mi phawk khak loh khawng. Hey! Man lawn khe den kei kuan man mu mahmah lo. Ka man na mu na mu mahmah khang a. Ei a bel tua i ot pen tui lu tui tawh a tung lianlian ai ve. Amah a tua dan ai ve. Zan nitak a comment te khawng pen hong sei uansa mahmah ci nai mawk ai ve. Topan thupha hong piaksak hen. Hong comment kik lai hen. Comment nangawn i cial kul ai ve. Nang na cial kei le ngah lo dih ve ci. Kei bang ka tanu a nungak no tung lai tun bel Malaysia om in ah. Khat vei phone hong set ai ve. Ka dip kol kei. Pa! Ci zelzel, kiung ka dip kua cycle tu ka, Maya! Ka ci leh, comment hong pia uh! Hong ci mawk. Amah mana na lawn khia na hi. Kei hong bang ci piak ding ka hia, ka ci leh, hoih lua ciat hong ci uh! Hong ci, kei hong zong in ah, hoih si ci a, ka ci leh, nuam luai ve! Ci suk pai ve. Mi comment bang a cial hi ve. Ei i cial loh sa hong ki-comment hi ve. Hey! Sei uansa mahmah hi mawk ai. Hih lai-ah lamlamte khawng zong lawmten hong en ai ve. Tua pen i feeling khat hi se ai ve. Hong kit, ei lam in kuan hong en nuam lo cih pen thadah huai lua. Ei lamlam amah hong en kawikawi ta hong ngak ci se ai ve. Den ciang dong kong lam uh leh no na ciah kei uh hong en phot vo maw. Amah a en ding zong a kisam e. A pani tat ding kisam ai ve. Hey! Ai ang ina lam a en ente hi lo in, a lam pawl a ding Topan thupha ta hen. Halleluiah. Tua hi cianga. Tua hi cianga gal bekbek, gal bekbek, gal bekbek muai cianga a hiang ka Topa phong ding hi mawk ai ve. Topa phong dinga pai. Israel mite in pen kamsangte, ei a dingah hi leh a siate uh pen, Pasian nasemte pen zahtak bek hi lo, kihta ngiat uh e. Israel mite thupha sanna tua ai ve. A thusim maw? Tua David sathau nih dinga Samuel pai hi ven maw? A Lai Siangtho hoihtak na et leh khuapi cing upate hong pai a, ci ling sa in hong pai uh hi ci. Samuel kiangah a ci uh ling keuhkeuh. Kamsangpa kiangah pai pen a ci upate a ci uh ling keuhkeuh. Thu hoih hiam, thusia hiam, nong pai bang vai hiam, ci a ci ling ci mawk a. A siate uh kihta, zahtak bek hi lo, kihta. Israel ahi lo Mizote zong tua ci, ei sang tawm phadawm zaw, phadawm zaw thamtham. Kei Mizo gam a bualmun mahmah. Zu zong ei sang ang zong ne zaw lai le lai ve, Luseite. Ahi hang a siate uh tawh a kituah nak uh leh meikhup lian phung dang a belh kei uh hi ve, lau mahmah hi ve. Ei a ten bel sia sum na phapak na peuh ci mawk uh na. Hong tai ve ci lai. Lau dek lo. Sia na tai pak dih. Nasem dana tuan maw? Tunin kha pilna neih ding hang guai. I huh zawh kei leh piakkhiatna lamsang bel gen thei khang, thungetsakna zong gen thei khol khang. Ahi hang mimal a in ah eite pen Pasian nasemte lamah a kopte pen Topan thupha pia mawk ai ve guai. Halleluiah. Halleluiah. A siapa Elisa pen a nasem pan pa van zatang mahmah mawk ai ve. Ahi hang ah i Lai Siangtho simna tektek a hong bang ci ta. Ala ci ai ve. Ala i cih lianlian pen bang lo khat ai ve. Excite-na khat peuhpeuh ai ve. Ahi hang ama pen bang ci. Ala Topa bang cih ding. Zui o tua deih hang ei. Ala ci o. Topa bang cih ding. Na haksatna khat peuhpeuh, na leiba, na thangba, na natna satna, lungkhamna, kim le pam gal khat peuhpeuh pen ala ka beh ka phung khawng na cih leh man ding. Ala ka sum ka pai ka pilna na cih leh man ding. Ala Topa ci ding. Halleluiah. Hei, hong kigensiat leh ala Topa ci ding. Natna na neih leh ala Topa ci ding. Hong kilangpan hong kinawl khit leh na ban khawng zial lo ding. Ala Topa ci ding. Hiah nasempa pen khapil mahmah ve. Ala Topa ci ziau ahih cianga galteng pen aman a khuak tawh phisian sawm lo. Thatang tawh phisian sawm lo. Meeting tawh phisian sawm lo. Democracy a mi a sandah tawh zong phisian sawm lo. Ala Topa cih takte Topa thu aihte zingvai a veng hi ta hi ve. Halleluiah. Elisa hong toto. Bang hi a pau a ci pai ve. Ci mah e. Up tuak lo maw? Ei diang khangkhang kei a no na um lo maw? Pau a zong hong pai, hong pai, hong pai, hong pai, hong pai, hong pai, tam lua, tam lua. Bang tam lua, hik tam lua maw, hi kei. Hong pai, hong pai cin ah. Hia, en aw hia, bawk khat, hua, bawk thum, hua, bawk khat le lang, bawk nih, bawk sagih, na mu hia, gal namsau teipi cin. A lungkhamna gal khempeuh teng lak ziahziah hi ve. Tua thupi sa ing. Amen. A Topan bang ci, Pasian mipan. Mataw. Kei zong ka cih nang thei tuan keng ei. Suahtaktak nai tai mai kul lo dia. Ci lo ai. Hong zui. Hoih lua. Lau kei in. Kihta kei in. Amaute tawh a omte sang eite gel tawh a omte tamzaw hi. Halleluiah. Hei! Gal na muh hang na pawl tamzaw lel hi. Hong gensia nih le thum tawh thanem ken, hong it tamzaw veve hi. Halleluiah. Hong langpang khat le nih khawng tawh thanem kha ken, hong panpih tamzaw veve lel hi. Khut bengin Topa phat awng ziahziah sin aw le guai. Halleluiah. Hih lai-a gal na muh teng sanga eite gel tawh hong omte tamzaw hi. Elisa kha mit vaksa pa in ci ai ve. Bang hang? Elisa pen amah a kha a mit kihong khin ahih cianga tua Syria galte i nungah vantung galkap a ding zihziah a tu lamah ka pen mit vaksa pan mu ahi ve. A yang mit kihong nai lo pan tua pawlte mu thei loin gal bek mu ahi ve. A tua buai uh ahi ve. Eite gel tawh omte, hua gal na muhte lau ken. Eite gel tawh omte tamzaw hi a cihte, amah a mit kihong nai lo ahih cianga eite gel bek hi ve le. Hi lo, nang mu thei lo pau a. Pilpelte. Kawlgam pana tua Mawldawn pana nang khuak ciltang cia khat tawh lem lo ding. Hih Tulsa kim khawngah nang khuak ciltang cia khat tawh muhna tawh lem lo ding, zapi mu ding a ci ai. Amen. Dallas i ciang khawng na hah kiukiau leh toi lua. zapi hak ding. Hei! Hei! AG sung khawng hak kiaukuau lo ding. Baptist Church khawng hak kiaukuau lo ding. Zaipi hak ding. Halleluiah! Ko khuateng toi lua. Ko beh. Ka cina. Ka late nangawn na pawl a suah ding a thupi ahi ve. Mangkangte pau theih peuhmah leng nak vat nop lua kai ve. Zong zawh ngam ngiat le ding. A pau a pau a thei lo i ca tuai ve va nui ce ca pongmok in pai kin usia den ke ai. Hoi! Tua hi ciangah tuni-in ah na buk mun khan in, na upna khan in, na muhna khan in. Ak pen niam om ahih cianga tangtel ciang mu ahi ve. Muvanlai pen sang len ahih ciang zaipi mu ahi ve. Tua ciangah David in ka tha a hat nading pen aktui hatna ci lo, muvanlai tha ci. Tua pen sang len ahi ve. Zapi mu ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi siasia vung guai. Halleluiah. Nang gal bekbek mu hi ve cin. Negative bekbek mu hi ven cin pau a. Gal bek mu ken. I nungah, hua a nungah galkap tampi, vantung galkap tampi om hi ci ta leh, amah a kimit, a mit a hong a, a mu hi bekin. Mit kihong lo pan pen pawl mu thei lo, gal bek mu awk a ve. Kha mit kihong nai lo ten pen gal mu den. Negative mu den. Hih lai-a mit kihongsa pan gal zong bel a mit tawh kei mu mah, ahi hang pawl a hoih lam zong mu ahi ve. Gal bek mu loin pawl zong a mu ding Topa'n thupha ta hen. Zawnna bek mu thapai loin hauhna a mu ding Topa'n thupha ta hen. Natna bek mu loin damna a mu ding Topa'n thupha ta hen. Hei! Hei! Ei tegel tawmte tamzaw hi ci den kei mit kihongsa pan ahi pan la ei zadah pek kei leng zong a zadah mah ding ka ve. A kua pai tamzaw ei gel bek kiding kei ve le. Hi lo, pau a. Hih galte sang ei lamah hong kopte tamzaw hi. Late 34 tang 7na. Hong zui mai vawle. Topa a zahtakte kimah vantung mite in giahphual sat in cing hi. Piangthakte nang lamah tuni-in Topa hong kop cih na phawk ding thupi hi. Halleluiah. A kawng mian bek a mu dingin ah Topa in thupha ta hen. Mit kihong lo pen negative mu den, a su mian mu den. La kisa ei, a kawng mian in bang ci, lungdam hang ei, nungak khat in tuni-in la hong sa i biakpiakna nuam tuam ei. Negative in mit kihong lo pan ci, la siam hang khuaval lua ci le lai. Mit kihong sa pan a khuaval hang la hong sa hi, pha zo a tawldam ahi ve. Amen. A na tantan hang na gil loh lua. Negative pan mit kihong lo pan gal mu ahih cianga. Mit kihong sa pan bel a gilo hang an tang hi, Topan ei a tang lo a te zong mi kituan lo takte, gilo kawma tangte a na zaw ding hi ci le lai. Amen. Sang kah lo kha sang tan sawm kia hoih zaw veve le lai. Lawmte khat hong kisang kahsak den kei ai. Sang kah lai bel baih kei maw kei ci pian den ai. Ei a lai tan nei lo ciang vik pian e. Sang kah lai bel ci den kei ai ve. Ka kigen thei hun zong bei pian maw kai ci pian na sang kah lai bel ci ci thapai a tan bang zah tak zong kah na hia ka ci le sin toto sin ngiat ngiat sin toto tan nih ciang kang ci lel dih lel dih cia. Hoi. Hoi. Mawng mawng. Tua hi ciangah tuni-in ah a hoih lam a ente Topa Jesu in bang ci hi ta? Tawldamna kong pia hi ci. Jesu tawldamna piak a letkhan in Topa in thupha ta hen. Na muhna tawldam ta hen. Na zakna tawldam ta hen. Na pauna tawldam ta hen. Na lungsim tawldam ta hen. Hei! Thusia i ngaihsutsut leh kua gim? Na vengte gim lo, nang gim. Mi khat i muhdah leh i muhdahte gim lo, ei a muhdahte gim. Muhdah nawn kei tete amau suakta lo, nang suakta. Suahtakna pen ei nei kipia thei, independent. Lotla zi ei le ei kipia thei. Hei! Hei! Thu a gengen hang, a thu gen a siam hang, gim mahmah lel nai ve. A biakinn bel hoih mai, a hiang gim lua. Kul lo. Hoih ei, hoih ei. Emaw, Topa ompihte, Topa thupha a sangte mah tawh pahtawina pia lellete nang tawh paikhawm nai ve. Pasian pahtawi loh, Pasian lap loh khat lamah na pal le kaphi suan khial tawh kibang. Na nui hang thei kei, nute hong gen lai ni. Kaphi pen i suan cianga kihici suan suk ina, a zung pen a tang, a zi tauh mit pen a tang suk sinsen dia ve. Tua kaphi na suan pen a zi tauh mit a zungpi pen kawisak lecin pen si lo, lah khang lo, san gekgak. Kelek pia taleng kibang, tuibuak taleng kibang, san gekgak hi tanpha. Tua pen botkhia dingin a thak suan leng manlang zaw lai ai. Pasian maipha mu lo khat, negative en en khat pen, mi comment a lo a lek piapia khong pen na koppih mawkmawk khak leh nang kaphi suan khial bang ni, khang thei lo di. Zomite, Rom 12, a lungdamte lungdampih un la, a dahte dahpih un. Zomite pen a dahte dahpih bel siam hi ve, i kineih bek ahi zonga. Topa'n hong hehnem ta hen aw, cin comment pian khat a sih beh zong phamawhsa lo na hi ve na lungsim. Zomite bel dahpih lam kisiam in lungdampih lam kisiam vet lo ahi. Tua hi hanga Mizote pen i bat loh, amau zakah ka gen ding cianga bel ka thanga pai pian lai hi na. Ei pau a telten bel tampi tak bel ka kimu kaite na thugen na yung bel hong cia ve, Tonsim khawngah maw, Vapal kim khawngah, tua Nahlan khawngah. Amau pen boxing tum hat khat om leh TV ah kilawn lian uh. Lasa siam khat om leh kilawn lian. Fakte bang a vui phan hi kiangin Topa ompihna gen nuam hi ing ina. A thugen zong ei a za hi khol lo hi. Khatvei bang TV ah ka ngaih khak lingpak gen e. Tua ling pen pakin a sungah, a pak a hoih hang a sungah ling om in cih peuh lum letlet pung letlet. A yanga press te Synod ina, amau Synod pana welcome ngiat, a phungpi pana welcome ngiat, kidom ngiat mawk uh cianga TV pana ente nangawn dam mawk ai. Kipahtawi siam uh ai ve. Ei Zomi sungah khat le nih khutme kuai ding kidawk kiaukiau leng kisihtan sawm mawk. Hih pawlpi ai ding beka thugen hi kei. Zomi ai dinga online aite a gen hi ngei guai. Amen. Lasa siam dak a dom leng siktan nuam. A thugen thei zaw deuh khat le nih siktan nuam. Amau tanga la a gen thei la hi peuhmah lo. Maih nangawn tawi thei lo, tangho ne ding bang zeza. Amau crusade bawlsak leng a mai-ah mi nupi hai nih val tu lo ding. Tua nupite zong a hai hi lai. A hai mana pai. Tua hi ciangah tuni-in ah a lungdamte cu le a lawhcingte lungdampih ding, pahtawi ding. Amen. Tua pen na kha mit vakna hi in, kua met? Na lungdampihte met lo, nang met nai ve, nang tawh paikhawm nai ve. Tua ciang Topa sun bang ci, note tung kong suat ding pen van gik hi kei, tawldamna hi. A puak keihkaih ding nam kong suan zenzen keng. Na vanzan nang hong zui o, khut lamto vo. Lamto, lamto. Kei pen ci o. Kuaman hong gensia ngei lo hi. Hong ki-it mahmah hi. Oh. Halleluiah. Halleluiah. Hong kihaza lo hi. Hong kigensia ngei lo hi. Tua lungsim nei lete kua tawldam? Nang tawldam. Khut beng ziazia. Nang tua nei lo mawk in ah, en aw, en aw, en lecin maw, a pau lo hang maw, a lungsim ah, a lungsim thei lua ing ci maw, a pau mah nangawn thei lua ing ci maw, a pau bek i ngak sam kei gilo ta zaw. En, en, en leta maw, a pau lo hang maw, kei hong sawm lua ve, en, en ve, a pau lo hang kithei ci maw, a pau mah nangawn a mat la mawk hi ve ci. Gim mah ta zen lo dia tua. Topa Jesu in tuate in hong hepkhiatsak zo hi. Amen. Mi khat na muh leh aman hong it ei ci ziau lete nang tawldam, hong mudah phial zong phamawh lo, nang na tawldam lel. Aman kei hong it hi ci ziau man ta, nang lungsim siangtho nei. Mi khat maw, deihtak it phei le te tang zo lo hi. Tang zo lo. Hong mudah lua cih nang na khuak tawh zong thei sam. Phamawh kei niangtui taih phei, hong it i ngei lawm. Halleluiah ci le te. Man lian. Kivuak sang a na zaw ai. Ai teng nong simmawh tektek thei in maw. A pilai le ka cihna hi na. Ai teng nong tuat be. Tua hi ciang a, hei, tawldamna hong pia i Topa hi na, tua a tawldamna hong piak tunin a sang dingin Topa in thupha ta hen. Khut beng ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciang a, mit kihong lo pan gal mu den. Mit kihong pan gal zong mu, a hiang pawl zong mu thei. Hi maw kai ve. Ei tegel bek i le ci den kei ciang a, Elisha zong a heng suak tai na. Ka! Khuk din dio. Lau duaiduai den kei cin negative bek mu thapai cin a, a se bek bek mu den cin. Ai na. Ai hang ci den kei cin. Nang khuk din dio. Cin a. Mit kihongsa pa in mit kihong nai lo pa thu ngetsak ai ve. Tua pen eite dinmun ding hi ta ai ve. Nang na kha mit kihong nai kei tai khia. Kha mi kei lua teh ci lo ai ve. Hong pai deuh lawm pilpel teh nang na mu thei kei teh. A sia bekbek mu den teh. Ai na, comment khelkhel no thei cin. Na hoih sem khol zo lo napi in a sia bawl thei hon khat om ai ve. Ai na le, tua hi ciang a. Cin a, mit vaksa pa i nasepna pen, mit vak nai lo pa pen, awm sawn sam lo in a. Topa, amah in, a muh theihna dingin, ai na, gal bek mu den hi, vantung galkapte mu thei lo hi, pawl mu thei lo hi. A hoih lam zong a muh theih nadingin a mit honsak o a cih leh Topa a thungetna dawngin a nasempa a mit hong kihong in gal zong bel mu mah a, yang vantung galkapte a dim zihziah mu ta. Halleluiah. Hong mu, pawl zong hong mu thei ta. Topan tu zingsangin na kha mit, na taksa mit, itna mit, piakkhiatna mit, maisakna mit hong hong ngiat ta hen. Hei! Hei! A mit a kihon vanglakte bel hong ngap lo leuleu ai ve. Ga ama pawlte tam a ciak Topa vat pah dia. Tua bang hi lo pa ba, tua dah numei gual zawh gawp lo ding pa, pa, pa. Numei gual zawh lo ding. Numei gual zawh kici ai ve. Ei pawlte tam tua bang phangphang ding hi lo. Ei tua dan ding hi lo. Itna khah ding hi mawk ai ve. Tua leh khuang vak ta i cianga galkapte hi lamate, hi lamate a vek vua amah a um ci ai ve. A tangthu tua dan ai ve. Hih bang dana hong pai pah, hih lamah biuha mu khat hong pai. Hih lai-ah dasaka mu khat hong pai. Ci mahmah ne. Hih lamah tayan mu khat hong pai. Bu vive, a nautang teng tawh hong kithuah hong pai. Neh tektek, amau tegel bel thatang lah sawm lo. Tuate do gawp lah sawm se lo. Elisha le a nasempa ding hithiat. Galkapte hong naih ta, hong naih ta, hong naih takte Elisha in ah, Topa, hih lai-ah kei hong man ding Syria galkap teng khempeuh a mit uh tawsak o, a cih lian leh hih lama khat pa pang buai cianga hong paisuk. Ei! Khua kimu nawn hiau kei ve guai. Man hiau ve. Bangci no lamah ten na mu na, a cih leh hih lamah bu khat in zong na dawn in ah, amah bel a aw un pian ve. Mu tuan khang ei. Nang mial lo kei lele, ci ta. Tang thei lo. Namsau hoih mah ve aw, lum hoih mah ve aw, teipi hoih mah ve, galkapte hat mah ve. A mit uh tawh kitang thei lo. Paunak 21, 31 hong tangtung ta. Gal do nadingin sakol le a lengte a baihsan kikoih a, gal zawhna pen Topa hi zaw hi ci. Halleluiah. Cidam nadingin aktui le aktak, zatui zaha tampi tak om mah le damna Pasian hi. Amen. Na mapai nading, na citizenship ngah nading, na mapai ding zum kong mang kong lai kong dal dal letmat thuh le tampi tak om ta le ngah nang taktak Pasian hi. Halleluiah. Amen. Tua lei banga tawh lian ahih cianga guai, Kipai thei nawn kei ve, a cih leh hih lai-ah bu khat in ah, nang zong a bu zaw deuh nang khua mu lo maw? A cih leh hih lai-ah pan, bu tawh khua kimu kei ei, mit tawh kimu hi ei. Hei! Na veve sa. Amah a bawk khawng a limci kei sam hanga taw cih pen vai kihawm thei lo a. Mai-ah puankak sil khat na pai bo cih zong hi lo, a mial hi lo a taw. Bu kizang thei lo, liangko kizang thei lo, namsau kizang thei lo. Na galzawh nang taktak bel kha tha ai bek guai. Na kha mit kihong ta hen. Halleluiah. Nang a leven zaw deuh mu lo maw? Leven tawh khua kimu kei ei, mit tawh kimu hi ei. Nidang leven khawng i ngah nang a baih lo. OB ah paito, EC ah paito, delegate ah, engkuali khawng a lut kei. Delegate pan pass lo thei lai. Mai kumah ngaihsut toh lai dingin hoih kisa hi kici. Tun lawmten a hawm a hawm kei ai. Payan kuan nangawn kankan leng leven na hi maw kai. Nang a dok tha zaw deuh mu lo maw? Tha tawh kimu kei ei, mit tawh kimu hi ei. Hi le lai. Na gualzawh nang taktak pen kha ai ve. Amen. Ei AG te thubulphuh thei lo maw? Kha tha bek a ci ve le. Tuiphum ta hi le bel Jesu in Topa hi. Ahih kei leh thupha ngah minam. Ko TBC bang Pasian zat minam. Cin a sungah lususu. TBC te bang kote di Baptist Convention ka ciah Pasian zat minam. Cin a sungah kitawng ngei. ZBCM leuleu thupha ngah minam. Cin a sungah lo le keu bawm nih kha ngam lel ta. 1, 2, 5 a kizang thei nawn lo khat na kitung leng la. I tuan dingte zavei tuat kul khuatang phawk lo. Cycle i tuan dingte aktui ne kul ai. Mah i sik nang ta maw. Tangvalte bang nungakte nuam lai de pai ve. A cycle la hoih nawn lo. Nungakte zong hai lo, lemsa lo. Tangvalte tuang to. Tuang to. A start leh hing lo. Na tuak phot to leh. Tawm hong sawn o. Pasian maipha na muh kei leh a sawn pawl a pah ding na maw no pa. Aina le, ei AG te pen kha tha. Sia Tha Mung a gen ve, khua khat khat ah zuam dia ci leng om mai, khua ta sikang eng, sikang eng ten paisuk le cin a phai tam ten tua tam peuhmah in ah a lai en le teh kha tha bek tawh kicin teh ci ai ve. AG a cihna ai ve. Zu ding na deih le a inn tung pai le teh Jesu in Topa hi ci. Tuiphum teh. Tuiphum mawkmawk lo, Tahan tuiphum teh ai ve. Jesu in Topa. Hei! Tua thupha ngah minam a cih ten bel bia khawng tam peuhmah ci le lai. Ei pawl tua hi le lai. Tua ciang na gualzawh nang taktak pen kha tha. Amen. Pawl hi lo, minam hi lo, pau hi lo, beh hi lo, Kha Siangtho tawh gualzo ding. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ne guai. Halleluiah. Tua kha tha a om takteh i behte, i minamte, i khuate, i pawlpite hong lemkik ding hi leuleu ai ve. Tua kha om lo pia pen hong sial ding hi mawk ai ve. Tua ahih ciangin nang khua mu lo maw? Mu kha ngei, baih kei ei, a tawh sawt peuhmah ta ei. A cih takteh Elisha in ah, na mat nop mipa uh kong hilh dia, ci ai. Hih lamah a bu khat in, na pau dan nang khua muh tuak kakkak si cia, a ci leh, i mu mah kei a, tawh lo hi ve. Hei! I mu mah ke ei a tawh lo hi ve. Ci le la. Zong gilo veve uh, ka sak a gilo vang la zong kifit taka gilo vai ve. Na mat nop mi pau kong hilh dia a ci takte, ka mit uh taw aite vai kihawm thei nawn kei, ka inn uang khau a ci ding kai ve kei hi le. A mit uh taw a tang thei nawn pen, ong hilh lo, hilh lo, man nuam ung ci teitei ai. A hai vang lak taw vang long sial gilo ai. Gilo veve long a ni taw gilo ding e. Sial gilo ci bang thei lo. Lampi tawna gilo ding hi se. Gilo nang zong a ni om ai ve. Ong hilh, ong hilh, ong hilh ci kei. Elisa in ah, hilh a mang pai vuo. Hi ta. Lawmte a mit uh tawi cianga a khuavak tawh hi thei nawn lo, mittang lam kizang thei lo, liangko lam kizang thei nawn cianga mitvak pai aw a solfa tawh pai hi mawk ai ve. Aw tawh bek kingah. Puankang silh khat cih bang kingah lo, amah a mial hi lo ai cia. Mitvak pai aw, hi lama a ziakte, na kholo, na kholo. Ei, na kholo. Mitvak pa aw zui a gal khempeuh Samaria tunpih ai ve. Ei kha mitvakte i thungetna aw, ei kha mitvakte i piakkhiatna, mitvaknate, ei kha mitvakte i nuntakna, itna lahnate, na lungtang puakzia manna hanga mittaw tampi tak Jesu khephung tung ding ai ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Hi lama, hi lama, paipihpih, paipihpih inah Samaria khuapi sung lutpih ta. Koi a puak? Sasai a puak lo vai ve. Thong a puak lo vai ve. Kumpipa kiang paipih. Kumpipa, Samaria kumpipa ta leuleu zong lah. Israel kumpipa na, ka pa, ka pa, ci ve Lai Siangtho ah. Ka pa, ka pa, i that pah dia hih galteng, a cih leh, na namsau le na thal lo tawh na mat hih Pasian masa galte that ding na maizum lo hiam? Ai na, thah dinga kong paipih hi lo hi. Thah cih thadah amaute a ding pawi lianpi khat bawl in. Amaute an a gilpi ding mun i nesak dinga, an a nek khit uh takteh a mit uh a vak nadingin ken thu kong ngen dinga, a gam vuah i ciahsak ding hi. Khamite nasep ding tua hi guai. Nidanga nong tua cih na thei pah hia? Ci a vat ding nam hi lo a ve. Tun na tuak pah ve va maw, awi ta beking cih ta mah hi lo a ve. Tua pen numei gualzawh kici a ve. Tun a mawtaw pei uh tam pah maw. Khat luak lai thei ding uh hi. Ci mah a. Ei a zalzal mawk pen. Bangmah tuak se lo lamdang ka sa, cih dan hi na. Mi lawhcin teng heh pian. Tua hi cianga hihte pen thah dinga kong paipih hi lo hi. Sat gawp vuak gawp ding zong hi lo hi. Hih mittawte pen an vak ding. A mit uh a vak nading ken thu ngen ding. Ci ahi ve. Itna a lak ding Topan thupha ta hen. Halleluiah. Kumpipan pawi bawl in ah an vak in, tua an a vak takteh, a nek khit takteh, Topa, hih mite in a muh theih nadingin a mit honsak o, a cih leh Syria galkap teng khempeuh a mit hong kihong. Gampalak na hi nawn lo, khuapi sung na hi thong. A mat nop mipa tawh vua ding khawm le lan kei a mit vak ta cianga a lumte uh om hanga lem nawn lo cianga a excite ta uh a khuapi sung hi ta ciang maw. Kumpipa, sorry fe mai maw, sorry. Sorry, sorry. A tampi ca ve, sorry. Amah excite ta ai ve. Ai na, amah ta. Kithei siam ni maw. Topa thupha, halleluiah. No breakfast ne khin maw. Na galte a ding thu ngen ni na, a mit uh kihong peuh leh, nang, na mai-ah na thupha tawh nang na om phiuhpheuh leh te excite ding ai ve. Na mawtaw a awng diam hong ci lel ding ai ve. Sum tawm na nei pak diam, na ke pei a awng hiam hong kici lel ding ina. Tun kei hong gen sia siang lang pangpangte bang tun ka lai hiam mu, USA ai ve. Ai na. Vial cian khawng hi lo aih cianga. Hiangzing khuataw khawng hi lo aih cianga. Mumu ta cia a comment ding uh la thang pai pian. La kai to kha den kei. Sia Thawn in teng kei le i palit tat nak tam lua aih cianga. I lawmten na lik to kei ai. A tua dan e. Tua cia David in bang ci. Topan thupha hong piak ciangin ah, dai kawm ang pia hi cih tawh man la phawk lo. Biju pang ang pia sim hi ci lo. Late 23 ah hong zui, ka galte mai-ah an nong lui hi. Galte mai-ah angtang takin Topan teci hong pangsak hi ci a ve. Pasian mai, nang tua banga na kha mit vak tak tawh itna na lah nak leh maw, nang hong gen siasia hong langpangte mai-ah angtang taka na thupha tawh teci na pan hun hong tung ding ahi ve. Amen. A nopna khat om ahi ve. Halleluiah. Pasian in thupha a piak ding takte pia sim ngei lo ahi. Biju pangah pongmoh khat hong pia sim hi cih bang lo. Computer khat dai kawm ang pia hi cih bang lo. Hih lai-ah hong gen siasiate mai-ah ci a ve. Hong gensia ding zong pen midang hi loin hih teng hi zaw lai-ah ka ciah khit ciang hong gensia ding pen. Hong kikhawm lote hi lo, hong kikhawm teng hi le. Tua pen kei kizo khin e. Amah la a om khin hi ven. Nung ciang i min bangci than ding cih tun kithei nai lo hi ci ve. Nung ciang i min bangci than ding tun kithei nai lo hi, hi le lai. Na man uh ciang a. A maw kei kitelsiam khin le le. Hei! A Lai Siangtho a tawpna bangci a mit uh vak ta in, a gil uh vah ta ih cianga a gam vuah ciahsak in. Israel mite sim dingin Syria mite a kuan nawn kei hi tawh khawl tektek sia hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Tua ahih manin ah tuni-in kha mitvakna i gente a zai lua hi. Mawhna maisakna mitvakna om ahi ve. Ki-itna mitvakna om ahi ve. Amen. Piakkhiatna mitvakna om ahi ve. Zekhe bang siah dong hi in, sum a val a kana a dong hi in ah, sum hau mahmah in, sum haute peuhmah a cing ding na sak leng mawk piak dek kei ei. Ngak tel luai. Pe lo. Gensia zaw lai uh ai. Tua kei ka mai-ah mihau khong a tut hangah ka thugen sawi dek suai lo. Ka silh ka ten taktakte siang gen tuate hi khol lo ai. Hia lai-ah nupi hai lamlam na cihte khong un ah leitawi mah zongin hong pia hi le lai. A taktak pen Zekhete khong a nak cil lua sum a vak kala sum haute maw hau nuam tektek uh ai ve. Ei hau khol lo cia phamawhsa lo hi zaw ina. Bei ve hena ci le hena. Amau a nei to nuam tektek ai ve. Sum pai ngei lo ei mau. Tua hi na. Aya. Sing theithek kung tung pan Jesu mu, mu ci tektek ai ve. Mu te a khiatna bang mit kihong cihna ai ve. A inn ah Jesu tam. Topa aw ci pai ve. Ni, mi khat a na ka laksak leh a za li in ka loh kik ding hi ci. A taktak ci leng a piakkhiat nop zah pen cing lo ai ve. A vek a lak khempeuh mi a lak vive ai ve. A yang a za li in loh ning ci ai ve. A kicing zo lo zah dong piak sawm hi mawk ai ve. Halleluiah. Mit a kihon lian a piakkhiatna gahkhia pah ai ve. Amen. Ngai, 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 ngai. Ei piangthak tate na. Abraham thupha ci ngakngak hi aw. Kihilhkhia. Abraham thupha Piancil 12 om na en a cin. Na pa vet lo hi. Na gam le na beh, na mun nusia inla kong lah nading gam ah pai in, mun teikhiasak. Nihna, minam lianin kong bawl ding a, na min kong liansak ding hi. Mawtaw khong pah lo. Pah vet lo. Dollar 100,000 kong pia ding, om vet lo. En Abraham thupha ci pen na sa mawk hi ve. Minam lian ang bawl ding, na min lian ding. Min phatna khong thupha hi ve. Amen. Suai kilei thei, mawtaw kilei thei, tai-inn kilei thei. Itna le pahtawina peuhmah sum tawh kingah ngiat lo. Topa hong piak ciang bek a vang a om ai ve. Tua ai ve Topa in Abraham a piak pen maw. Vang nei ding, itna ngah ding, zahtakna ngah ding. Cengceuna khong tawh ngah lo. Hong zahtak un aw, na hamsia thei ding ahi. Kong cih gaga uh hanga lem lo, tua tawh kingah lo. Ko Pasian nasemte un zong pen nong gen setset leh hamsia thei ding ahi maw. Kong cih uh hanga no na an kam un a lim kei ahi. Mosi a gensia Miriam pen phak ai. Aman mi khat phak zawh, phak in ci lo. Ahi hang mi khat phak zawh nading vang na nei ai. Hong gensia sia khat a mawtaw pei a tap zah ding ciang vang ka neih ding uh a thupi ai. A mawtaw pei tam hen ci bel ci lo ding. A tompakin Sia Thawn a gensia sia khat na gilgum beek a nat ding ciang vang ka neih ding a thupi ai. No nan ka mun a lim kei hambaga lutang ciacia tam ciacia mawk ai cia. Tua vang a nei ding Topan thupha ta hen. Na min kong liansak ding hi ci ai ve. Ai na le, minam lianin kong bawl ding hi ci. Mun khatah a siapa a om loh kal vua khanlawhna tung ai ve. Aman siapa khualzin kala pawlpi a khanlawhna tung. Amau pen kamtuam pau khawng peuhmah dawi a ci uh ai ve. Ei lam Hallelujah te peuhmah dawi a ci siset ngiat uh. Zong a lamdangpi kamtuam pau hethat mawk uh. Hallelujah ci diang hethat mawk uh. Siapa khualzin hong tung ta. Tua ni bel kikhop ni tawh kituak lo, lengkhawm uh. A lengkhawm uh hangah amau a pawlpi bup uh a lawmlawi ciangah kim lian. Lawmten he cha cha i do sai do forum mai chai chai ci ziahziah. Siapa a khua ka hi peuhmah ta nawn lo. Lawmte lam sunga lawmpan Lai Siangtho na en en, a tah a vik nading na en en. Tua tua. Lawmte lamna teng a mante siapa hun zang ding hong ding tu. Mosi Sinai mual tungah a va pai toh kalin ka khualzin kal a ci ai. Hey! Aaron in bawngno milim bawlin mipite na lampi hi. Milim mai-a lamte ci ta. Lawmten za nuam lo. Tawh le sia, ko milim mai-a a lam hong ci nai leh hi ci mai ni. Tua le nang zong Mosi mah bangin Pasian tawh a kiva mu takpi mah na hi hia? Hey! Kimu mel lo, singbul khat tawh kimu khat ahi. I gennopna bang, mi khat Pasian i ompihna vang i ci pen Abraham thupha hi ve. Itna ngahna ci pen Abraham thupha, minam lianin kong bawl ding hi ci vo. Na min kong liansak ding hi. Nang thupha na ngah bangin miten thupha a ngah nadingin hong ngen ding hi. Amah mahmah thupha hi pah. Van hi lo, amah mah a min mahmah thupha hi pah. Nang hong samsiate ka samsia ding, nang thupha hong piate thupha ka pia ding. Tua ciangah Abraham pana hong paikhia Isak, Jakob ah, Jakob ta Israel, Israelte bang hang thu kingetsak ai ta. Israelte thupha pia leng en zong thupha ngah ding ci-in Israelte kideihsak lua hi lo in i met nuam man hi pian a taktak ta. Sakuat thunget. Hey! Tua ciangah Abraham thupha i cih pen van hi lo ai ve. Min, vang, thu ai ve. Thupha i cih pen van hi lo, thu, thupha. Ei bel van pha a deih hi la, van pha nei na thupha lo ai ciangah na van teng gal suak ai ve. Van pha ding hi lo, ei a piangthakte pen thupha ding, na thupha phot ding. Thu hoih in hong zui ding. Tuate na van ngahte hong limci ding. Thupha ngah lo i ciangah, a van ngah i ciangah i van teng mah kitotpih i ve. Pawlpi khawngah sumpi a nak tam luat leh lauhuai kitotpih ding hi ta. A thu, thupha phot ding, thupha phot ding. Tuate a sum hong pai leh hoih bek ai ve. Thupha ngei lo khawngah a hau lua khat in tampi mawk khiat lo. Pawlpi sung khawng thatang mawk khat tuam hat luat khawng zong hoih khol lo. Hat kim lel ding. Thu nei nuam in nawngkai. Hong khiat leh zong pia kik ding hi lai. Hey! Hey! Tua ciangah Abraham thupha i cih pen van pha hi lo, thupha ding. I innkuan sungte hong thupha om phot ding, van hi nai lo, na thupha phot ding. Thupha na ngah kei leh na tapa mah na khitui luanna hong suak ding, na tanu mah na khitui luanna hong suak ding, na mawtaw mah na lutang satkhapna suak ding, suak hen hi lo, suak kha thei. A thupha phot ding. Tua ciangah Jakob in thupha ngah, a upan van pha ngah, gam ngah, gam ngah pa le thupha ngah pa a mong kibang lo. Amen. Thu a ngah pa a khangtu dong Israel lo kici ai ve. Topan minthanna tang ta hen. Tua ciangah Abraham aw, pai in, kong lah nading gamah pai in. Aman Khalrea gam Ur khua pana Pasian sap lohpi Lot tonpih ahi ve. Hua a milui, hua lai-a a khuapihte tang Ur khua a Pasian sap kei lo Lot tonpih. Thupha ngah dinga kisampa Pasian in hopih vet lo mawk ahi ve. Hopih vet lo. Aman a sap lohpi Lot tonpih mawk ahi cia Pasian hopih lo ahi ve. Thupha ngah ding pa tawsaw nuai-ah puanbuk a lam hi khawng a ci ve leh. Abraham thupha i cih khawng tu tawsaw buk khawng lam kei in tai kawikawi a, kikhin kawikawi ve, gampalak khawngah a zi khawng kisut lai ahi ve. Ahi na leh thupha ngah ding pa a zi khawng kisut mah hi lo maw? A tua teng tawh hi kei ahi hang. Abraham in, Lot aw, nang veilam na tel leh kei taklam, nang taklam na tel leh kei veilam. Lot aw, kikhen ni, a cih teh Lot tawh hong kikhenkhiat takteh Pasian in Abraham hopih pah lian. Abraham aw, ci le, khuadak in, na muhna tantan kong pia hi. Gamdung gamvai kantan in, na muhna tantan kimusak pah, a mit kihong pah lian ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding. Lot a cih bang ahi a, i pianthak ma i lungtang puak ahi ve. I milui ngeina ahi ve. I gial ahi ve. Ahi na leh i gial hi mawk ahi ve. Pasian sap lohpi Ur khua a a milui ngeina Lot tonpih ahi cia Pasian in khuadaksak lo, musak lo ahi ve. Ahi hang a pianthak ma a milui ngeina Lot a paikhiat khit teh khuadak o Abraham kici. Tuni in nang zong na Lot na nusiatna ka ahih leh Topan khuadak o, mu thei ta ni ci ei, hong ci ding. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua hi cianga tuni in ah Pasian zia i cih pen tua dan ahi ve. Late 25 tang 4 na, na zia na tongin a thei un bawl in. Cia David maw, nangma zia na tong, na zia na tong a thei nong bawl in cia ve. Pasian zia i cih kha mitvakna pen ngahna theology hi lo ahi ve. Piakkhiatna theology na hi ve. Abraham mit kihong pah, thupha kong pia ding hi, suan le khak tampi tak nei ding, vantung en to aksi na mu na, mu mah, a tam na, tam mah. Sehnel na mu hia, mu mah, a tam na, tam mah. Tua zah in suan le khak nei ding. Suan le khak tua zah nei miai muai ding pa pen Isak bekbek a piang pan pen na ta hong pia in ci mawk ahi ve. Ta pia nuam pan ta kalh mawk ahi ve. Ahi na le nuntakna tui a pia nuam, tui tawi nu ei pasal nga na nei zo hi nu, nuntak tawntungna pia nuam pen na tui hong suah in, tui pia nuam pan tui hong suah in, ta pia nuam pan na ta hong pia in. Zarephath khua meigong nu kum 3 sung kial tung, sathau themkhat le an nel themkhat bek nei, khuanawl a singkang kuai-a om, tua teng huan khit teh ka nu ta uh a si ding a ci. I sumpi donna la khat pen a mal a man pha lo khat om ahi ve. Ahi hang ei phuah hi kei, ei tawh kisai kei. Meigong nu sathau um sung, sathau sawh khat zong om lo a cih pen ei phuah bel hi kei na sam in. Om ahi ve, a tam lo bek ahi ve. Sathau themkhat le an nel themkhat om ve. Sathau sawh khat bek mah om cih khat lem dektak ahi ve. A Lai Siangtho a thusim a maw. Ahi hang tua vui phan hi kei ngei. Kei phuah hi kei na, a phuakte zong i sak hi na pakta i ngei. Kua phuah zong thei keng. A om ve, na an nel hong pia in a cih takteh, hih lai-ah tawm khat bek om hi, ka nu ta uh a ne dingin, tuate si ding a ci hi. Guai, hih kamsangpa, hiah Dallas ah hong pai peuh, Fort Worth ah hong pai peuh mah le, hawlkhia ciang tawn khat tawh hawlkhia ding. Meigong nu khat i nek ding sut ngen cih mawk peuh mah kamsang man lo hi na ci ngel kei ding maw? Ahi na le. Ahi hang Pasian zia na hi mawk ahi ve. An pia nuam, sathau le an nel a kitalawi lo ding kamsang pan muhsak ahih ciangah, an pia nuam pan an ngen, tui pia nuam pan na tui hong suah in, ta pia nuam pan na ta hong pia in, nang i hong piak nopna lamlamah hong ngen Pasian hi zaw ve. Halleluiah. Bangbang kikalh mel kei le hong piak loh ding nam hi pah lel nai ve. Piak ding namte kikal ahi ve. Na cihtak na lamlamah Topan hong pia ding ahi ve. Sum a citakte sum. Ruth bang a na citak ahi ve. Ruth i cih pen Boaz si suak, Boaz si cih bang mihaupa. Bang hau, an hau, an sal tampi tak. A bema a ngak ding an sal, an khempeuh a ngak ding nu pen Pasian in An sang kia tawmsak in, tang khat khat a tawm ai ve. An sang kia tawm cih takteh kawbe tawh luak cih bang thei lo ai ve. Buhphal lompi khat a lumdet khit takteh ei a tang khat om ei. A sengah koih. Talent khat bang deihtakah a phek lekteh tang 10 khawng muh ei. A tanga tawm ciauciau nu van pan Pasian in mu ai ve. A na citak ai ciangah a sal ngaksak ai ve. Halleluiah. Pasian kammal ah a mal a mal a lot ngah sawm kai cia tawm ciauciau a ka hih pen tua zek dingah Topan kei hong muang ai ve. No nong mual hong Pasian hong muang ai ve. USA khong pek mana kipai thei hi zenzen lopi, Pasian phalna om lo bangci pai laizang ding. Ei a tawh kituak kei, laizang nang tawh kituak a thu kigen ding hi kei. Pasian tawh kituak a thu kigen ding hi. Hei! Galatia lian 2 sungah Paul in bangci, hot lungdamna thu note kiangah mantakin hong tun theih nadingin note deihna themkhat zong kong zuih sawm kei hi ci le lai. No cih dandan mang dingah kei hong pai hi lo. Lungdamna thu tawh kisai ka cihna hi. A dangte bel phamawh lo. Sia Thawn hotel a giak dau hua bawng buk a giak hong sia ka lup phei ding hi le lai. A yang Pasian kammal tawh kisai pen maitang zahnak tawh sawi gen ci bang thei lo. No hoihsak dana kigen ding hi lo. Tuiphumte hoihsak dan ding zong lo, AG te hoihsak dan ding zong lo, no san dan tawh zong kigen ding hi lo. Lai Siangtho le Pasian deih dana kigen ai ve. Halleluiah. Hei! Hei! Hei, tua hi cianga Pasian kammal tungtawna an a tang a tanga tawm ciauciau nu van pan Pasian in na cihtak na lam hin. A taktak ci le hang pen tun mission nasepna sungah sumpi a khiakhia ta na hi ciangah tua zong hel piakkhiatna mitvakna zong hong gen. Piakhia un ci lo, na piakkhiatsa tha na ngah nadinga a sing tuan kai ve. Amen. Piakkhiatna hong gen a dente sumpi vial sagih khong dong ding cih dan hi lo, na patau kio, lungsim siangtho takin na tu o. Pathiau, Pathiau ka pa ka tuat hin, aman bel Aizawl va pai to. Ama phu ai ve Aizawl AG pen. Zahtak hoih mahmah khat, kei bang ka ci uh sian hi na. Aizawl a va paina amau siapa a dingin a sumpi dong ni, ngahna sangin piakna a thupha om zaw ciah lah sumpi a don uh leh, hih tenga a don uh leh tawmsa lawmpan zong lapah zutsuk. A vekah sumbawm pan hih ci zutsuk. Hih cia khong khat om a cia. Hih ciltang cia zong pha lopi. Pasian mintang zo kenteh. Pai upate dong pha. Upate dong kik. A deihza a cin masiah dong hi mawk. Ken bel vai siang a sak. Tulsa khawng ai tam maw, lawmten dollar khat na pi, pek khat na pi ai ciangah, ei lawm, neu lo lai, a lungleng inteh, na golsak o. Na khawi khang lai o. Pia kik ai ve. A golte amah kia lungleng inteh. Nawi duh lai ding hi. Hei! A tua bang phiatphiat khawng zong i gamah om ding a thupi ai. A suangta sat ngam pawl zong kisam ai. Mate lian 7 a neu 7 bang bel i simsim hangah a khiatna a thei lo hiam ken a ci. Ngen un, na ngah ding uh hi. Zong un, na zon un, na mu ding uh hi. Kongkhak kih un, kong kihon ding hi. Upate bangin ci ngamngam sia ve. Ngen un, na ci mah kong ngen uh a. Zong un, kongkhak kih un, ci ngamngam. Tel kikeu lo. Ngen un a cih teh, na deih bangbang buhsih eksa mawtaw khawng nget ding a gen hi zenzen kei. Ngen uh a khiatna bai a, na taten aktui hong ngen le kuan mawmmai pia ding, ngasa hong ngen le kuan gul pia ding, khomun hong ngen le kuan suangtum pia ding, a ngente tungah Kha Siangtho kipia ding hi. Mawtaw khawng hi lo. Zi khawng hi lo. Zi deih lua ngi. Zi deih lua khawng kah nge ngak kul lo. Khamangthang vei khawng kah ding hin maw. Zi aw. Tua hin Kha Siangtho zong un, datmei tawh zon ding hi lo. Mate lian 6:33, a gam le a dikna zong masa un. Tua zon masak ding pen bang ai ta, thupha bawlna hi lo, kei gupkhiatna nambat khat hong zong un. Jesu. Kih un, Koi lai kongkhak kiu ding? Malakhi a lian 3 a neu 9, 10. Vantung kongkhak, na hoihkholhna kongkhak paden pauhpi hongin, aina, thupha kong piaksuk theih nadingin sawm a khat tawh hong kiu to un ci ai. Tua teng tawh na nuntak ciangin na maban hong limci ding ai ve. Khut bengin Topa pahtawi siasia maw guai. Halleluiah. Solomon pilna pen Pasian i a piak pilna ai ve. Ten ngia hi lo. Parami. Sin cianga thei hi lo. Sang pan hi lo. Zong Solomon pilna ding, pil dan peuhmah thu ngetkhak ding hi lo. Ngah lo ding. Hai zaw lai ding. Nupite bang ka tapa ka tanu lai a pilna dingin thu ngetsakin hong ci leu cin vai veng le lai ve. No, a Lai Siangtho thuk thei lai kha lo. Solomon pil bangin a pilna dingin ci sa. A ngente zong hai le lai cia. Solomon pil bangin a pilna dingin cin thu ngen sukin. Hai zaw lai ve. Ka tapa kumpi dia thu ka ngen le kumpi hong suak lo, humpi hong suak a ci dan a. Lai pilna dingin James a lian 1 a neu 5 tawh thu kinei, kingen thei. Pilna kisamten ngen un ci. Solomon a pen special grace ai ve. Aituam letsong nang en theih nam hi lo. Gentehnan, laisak ngeingai hanga a siam deuh om ai ve. Kapnote khawng. Kapno sak siam dan khawngah thu i ngetkhak le, tua dan khawng ngah lo ding, gim ding. Ka lasakna Topa hong ompih in, tua bel kingah. Nang gam ui kuna bang zongah lawmten tha na ngah ding, tua bel a piang thei. Amau siam bang kauh ka va, oh, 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 ci khawng ngah lo ding. Amaute special grace ai ve. En thei lo letsong ai ve. Thugen theihna cih khawng zong pen i kimawk vui phan hangah letsong tan a tuam om ai ve. Ko nai khat le lang bangbang thu a gen hi na. Nang minute 2 na gen pen lawmte a tawh thuak zo nawn lo hi tai ve. Thugen theite zong special grace ai ve. Pasian thu ahi tuan lo a kam cidam ngiat zong pawlkhat om ai ve. A pau thei takpi om ai ve. A awk kei zong om ai ve. Tuate mel khawng zong a hoih deuh om ai ve. Et khata i lungah kimpah ziau om inah i nung hei kik nop om ai ve. I et khat lian a bel lawm nang tawh kisai tua tawh sim pon ni. Ka lungkim lian ei. Hoih lo hi lo ve, i lungkim pah lian ei. A yang tawm a hoih piante bel i kikhen khit cia tawm kit kik inah. Zong mi khat i ette a hoihte en leng i tawldam hi ei. Aw, no zong thei nai ve mama. Papite bang a teek tata hoh gen hak zaw lai. Nungakte khawng bang pai leh tua mopawi khawng bang nungak a hoih piante khawng ong pai ve, ong lai ai ve hiah. A hoihte tutna nop zon nop zaw deuh ai ve. A hoih lo pawl bel wah sum tawng lamah. Wah keu bawm gei ah. Hei! Mel zong a hoih zaw deuh kithawithawi ta kei leh. Tun kei bang ka mai phiat lo hi lai ka kai cih siam. Amah a dan khat om ai ve. Piu peu za de. Mel khawng a tuam hoih deuh khawng Satan a ngah om inah. Tuate thugen theihna, lasak siamna cih khawng special. Solomon a zong tua dante pawl ai ve. Tua dana pilna siamna a tuam neih deuhte, gentehnan, ong lahte khawng minthang uh ai ve. A hatna sangah a vang ai ve. Suh cihcih khawng leitungin a thei ai ve. Kawlgam bang ka kiphatsak khawng a leitungin hong thei pha lo ai ve. Koi lai hiam ci mawk uh ai ve. Kawlgam kithei lo bel ngen nung kithei khol kente. Thang Khan Thawn leitunga om lam kithei lo hi phawphawt. Ei teng i ot lala ha leitunga i om lam mi nong thei lo hi mawk peuhmah lai sai. Ei lo pai lanlan zela. Min na om lam hong thei lo hi le lai. Mi minthang deuhte pawl amah a tua dan om ai ve, special grace in om ai. Tuate pen mipilte na tuate kum 20 te khat suak hi ci. Mi lamdangte. Ei dante pen nisima lengkhia. Siate nauamna a gawl uh heu kei ci ai ve. Hei! Solomon pilna pen Pasian piak ahih teh, Solomon thukhenna pen Pasian thukhenna dingin i la dia tu zingsangin. a pilna Pasian piak ahih teh a thukhenna peuhmah Pasian thukhenna ci ni. Amen. Numei gina lo nih lumkhawm kizawl uh inah ta khat tuak nei, a pa kithei lo, kaikhawm cing pa khawng hi ve. Kei ka pa papa uh hi a ci tawh. A pa kithei lo, ta khat tuak nei. Khat nu hoih taka lum, khat nu lupsia gawp, numei lupsia gawp zong lem lo ai ve. A nik khawng a ngawng a kivial inah nak zo loin tuzan ka mang sikha nong meng ho ci lo lai. Sikha hi lo, hoih tak lum ding. Khat nu hoih taka lum, khat lupsia ciangah a ta detlum kha, detlum kha ite si, si ite detlum. Hong khang lo, a khan lawh le a ta na si. Ka ta si ite ka kap ding ci lo. Hih a si deih keng e, ci zia. Dom kin kengin a lawmnu angah a ta si koih in, a lawmnu ta hing la vive. Ta bel deih bilbel. A si deih lo bek hinah. A lawmnu ta la in a si pen a lawmnu angah koih. Khang lo, a lawmnu khang lo ta. Bangte ka ta ia na, kei ta hi ca zong, kei ta hi, kei ta hi, kei ta hi, hi kei ta. Kituh kei ta. Khat nu bang heh lua, a ta nei lo pen nu bang. Koi, kei a hi, kei a bang, en ve, a tal kolh dan. Upa pa sun ve le en ve. A ta nei pen in, kei a papa va sun hi, lai a pipa hi, en o. A nak dan en le. Ei kiang upate lo maw, upa tam luai maw. Kei a upa pa sun hi, kei a lai a pipa sun hi, ci kei maw. A tua le, a nei bel om in, a nei kithei lo. A nei om. Hi se. Kumpipa Solomon kiang hong tung ta. A ta nei lo nu bang tung masa zaw hi cia ve, mai pang san pian dihdei zen a, khe bang neu tihteh, muh bang pan pian sihseh, taw bang del pian sihseh in a, thep tihteh pian. Pumpil pel in pek a ci dan a. A ta nei lo, a ta nei nu zong hong tung. Kumpipa, en dih ve. Ka ta hong sut zen mahmah. En dih o. Ka lungkiam maw. Se, se, se. Ci ka puak salsal kei ai ve. Ka ta hi hong sut hi. Ci kei a ta nei lo pen in taisa khe kei. A ta nei taktak pen bel a thuman zawh hanga a kam cidam lo ai ve. Kumpipa, i ta peuh hong sut pongmawk hai vai sa luai nge. Ei ta peuh hong laksak pongmawk. Ngeina om vet kei. A khat pen, en a, a zo pho dan, a hah dan zong ma nong en dih ve kumpipa, en dih ve, en a, kumpipa, en a, a zo, en a, a khepi bu zong tangtang, en a, a muk dan, en a, a zo hi, kei ta hong sut hi, ci kei, a kam cidam lua zo khempeuh. Amah a thuman zawh hanga a kam cidam lo ve. I ta peuh hong laksak mai. Hai vai sa ka lungkim vet kei e. Ci. Kumpipan zong a nei pen kiangah nang ta hiam a ci leh kei ta hi ci. A nei lo pen kiang nang ta hiam a ci teh kei ta hi ci. Aw, na thugen dan uh pen na ta tuak uh hi na. La hawm vo, ci mawk ai ve. Na semte namsau hong la vo. Na bungbu khai vo, a kal a phelkhap ding. Khat, nih a cih leh a ta nei lo pen in, sat suk, ban suk, kumpipa, man lua, sat, sei, sei, he saradat he sei, ci kei, puak salsal kei. Ama ta hi lo hi a, a si, hi lo hi a, a si hang phamawh sa lo ve. A ta nei pen in ah, "Hei, kumpipa, sorry, na kholo, kholo, kumpipa, na kholo. Sat kei o." A sih sang a mantang zaw hen. A nei pen in ci ai ve. Kumpipan ta nei kithei ta ei. Sat a ci salsal lawm nang bel na zuau hi na. Tang zaw hen a ci nu pen a ta kipia kik ai ve. Amen. Ngaihsut ding khat om ai ve. Ama ta ahih manin a ngah hi na. Ama ta ahih mah a ngah zo lo a kumpipa kiangah tung ai ve. Ama ta mah ngah zo lo. Cikteh ama ta ngah, a piakte ngah ai ve. Ama ta mah a piakte a ngah ai ve. Khut bengin Topa pahtawi sia zo. Halleluiah. Damna, hauhna, gualzawhna, sum le pai Topa hehpihna tawh singlamteh hangin hauhna bukim na ngah hi, a ngah khin na hi, na ngah ahi hi. A hiang cikteh nang khut sungah tung teh na piakteh nang hong kipia ding ahi ve. Tua pen Pasian zia ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Kei piakna teci pang leng sermon hi tan pai lai ding sau lua. Ka kem bawl a, kei zong kam bek tawh a mawkot hi lo. Mun dang ah zong a lawn khia kai ve. Tua teng gen leng ka kem bawlna bangna tampi tak, zungbulh ka suahkhiatna tam lua, tua teng paito lai leng tam lo ding. Tua hi ciangah tuni tua tawh mansak ding. Tua Topa'n i kha mit hong vaksak ngiat ta hen. I taksa mit zong hong vaksak ta hen. Sipuazi mitte mu thei ding hi hang. Itna mitte mu thei ding hi hang. Gualzawhnate mu thei ding hi hang. Na muhna zong tawldam ngiat ta hen. Kei kuaman hong gen sese lo hi, ci lel vo. Kei hong kihaza lo hi. Kei hong ki-it mahmah hi. Topa in mihoih hong ci hi. Maipha a mu ka hi hi. Tua lungsim siangtho na neih takteh na lungsim tawldam a, na lungsim siangtho a, lungsim siangthote in Pasian a mu ding hi sungah nisim a lut na hi hi. A sia i ngaihsutsut ciangah i khan zong luah thei lo ai ve. Kei ka tawldam ngiat. Tu zingsang ka lawmnu in ah man khat, kei thu tawh kisai kitom tan khat hong khak in ka et leh, Sia Thawn pen thupi mahmah hi, kigen sia ta leh lah thuk ngei lo, a kipaupaunate lah thuk ngei lo, mipi cing khat hi cih khat hong gen in tua bang a leh Tulsa ka gen. Sen ka manu thu kige, thu ka gen bangbang zi tan bo tawh i ci zauhzauh khat om ai ve. A tua pen kei sang siam zaw ka cih leh Malia te nuih i za luai. A tua pen kei heh lo lele. La pakta veva tuan khang, la heh veva tuan seh khang in ah. Pasian zia khat zong ai mai dem zong la ci lel in ah. Tuate tawh kei, tua ciang ken, tua lamsang ka mit tawh sak, ka beng ngong sak. Hi zia. Tua ciang tawldamna kong pia i Topa Jesu in ci ai ve. Halleluiah. Tua kipan in ah worship ten na khempeuh hoih ci i hih thei dia. Hi ding, na khempeuh hoih hi lel. Muh khempeuh hoih. Za khempeuh hoih. Maban khempeuh hoih. Pasian in ei a dingin a sia gel ngei lo. A hoih bek hong gelsak. Amen. A sia pen nangawn ci uh. A hoih a hong laihsak. Na khempeuh hoih. Za khempeuh hoih. Muh khempeuh hoih. A lung stand up. Mangpang.